Saludu a totus, beni torraus e beni torradas po una ciaciarrada de scièntzia in sardu, de fìsica in sardu. S'istràngia de oi est Francesca Loi, chi est un'astrofìsica de s'Istituto Natzionale de Astrofìsica e de s'Osservatòriu Astronòmicu de Casteddu. A parti po fai is contus e po fai is esperimentus, a tui puru ti praxit meda a dda contai a sa genti custas cosas, poita funt interessanti, poita ti praxint, ti praxit a atobiai cun sa genti po ddas contai o a ddu fai in lìnia. In Instagram ses S'Astrollica, poita su chi 'olis fai est de si strollicai cun custas pìndulas de astrofìsica e in particulari apu biu chi ses faendi custu astrometeo, su meteo de s'astronomia de su chelu. Est unu progeteddu ca apo 'ofiu fare poita poita mi praghet meda de contai custas cosas a sa gente. Chi ddu at callecuna cosa importante comente una cometa, un'eclissi, geo seo sempre contandoddu a sa familia mia, a is amigos, po narrer, là, castia su chelu ca ddu est custa cosa in custu momentu ca podet esser chi est meda bella a dda 'iere. Tui ses una de cussas chi girat sempri cun su laser in sa buciaca. Apo comporau custu laser poita chi ti srebit a fai biri calincuna cosa est prus facili cun su laser.